ሰላም ሰላም ውድ የብሪጅ ኤጁኬሽናል ቻናል ቤተሰቦች በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ እያልኩኝ ወደ ዛሬው ትምህርት ተገባለሁ። በዛሬው ትምህርት ይዤላችሁ የቀረብኩት ሐምሌ 2016 ዓመተ ምህረት የኢትዮጵያ ሀገር አቀፍ ፈተናዎች ኤጀንሲ ለዩኒቨርሲቲ መግቢያ ብሎ ያዘጋጀውን የጂኦግራፊ ኤንትራንስ ኤግዛም ጥያቄዎችን እስከ መልሶቻቸው በዛሬው ትምህርት ይዤ ቀርቤያለሁ። የዛሬው ጥያቄና የመልስ ክፍለ ጊዜያችን ክፍል 1 ሲሆን በውስጡ 20 ጥያቄዎችን ያካተተ ይሆናል። ውድ ተማሪዎች እንደተለመደው በመጀመሪያ ጥያቄዎቹን አቀርብላችኋለሁ። መልሶቻችሁ ከሞከራችሁ በኋላ ጥያቄዎቹን እንደጨረስኩ የጥያቄዎቹን መልሶች እስከ ማብራሪያዎቻቸው በጥያቄው መጨረሻ ላይ አቀርብላችኋለሁ ማለት ነው። እስከ መጨረሻው ከኔ ጋር ቆዩ። ብሪጅ ኤጁኬሽናል ቻናል። Question number 1. Which one of the following has widely been practiced as a climate change adaptation strategy in Ethiopia? A. Electric utilization. B. Tree planting. C. Dam construction. D. Use of mass transportation. ይህ ጥያቄ ከ12ኛ ክፍል ዩኒት 2 ላይ የወጣ ይሆናል። በተለይም ከአዲሱ መጽሐፋችሁ 12ኛ ክፍል ዩኒት ላይ የተዘጋጀ ጥያቄ ነው። መልሶቻችሁን እየሰራችሁ Which one of the following has widely been practiced as a climate change adaptation strategy in Ethiopia? A. Electric utilization. B. Tree planting. C. Dam construction. D. Use of mass transportation. መልሶቻችሁ እየሰራችሁ ወደ ሁለተኛ ጥያቄ ሳልፍ Which statement describes the Kyoto Protocol adopted in 1997? A. It was ratified by every nation of the world. B. The USA took the lead in ratifying the agreement. C. It was successful in reducing global greenhouse gases. D. It set compulsory goal to reduce greenhouse emission. ይህ ጥያቄ ደግሞ ከ12ኛ ክፍል ዩኒት 2 ላይ የተዘጋጀ ጥያቄ ነው። Which statement describes the Kyoto Protocol adopted in 1997? In 1997, A. It was ratified by every nation of the world. B. The USA took the lead in ratifying the agreement. C. It was successful in reducing global greenhouse gases. D. It set compulsory goals to reduce greenhouse emission. መልሶቻችሁ እየሰራችሁ Question number 3. On which issue of climate change have the world leaders agreed? On which issues of climate change have the world leaders agreed? A. To reduce emission of greenhouse gas. B. To penalize countries that depend on fossil fuel. C. To conduct social forestry activities. D. To encourage natural gas and fuel consumption. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ12ኛ ክፍል ዩኒት 2 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ እየሰራችሁ Question number 4. Which one describes the concept of sustainable development? A. Promoting a male-controlled social economic situation. B. Prioritizing good governance regardless of economic development. C. Improving human welfare at the expense of the environment. D. Realizing environmental-friendly socio-economic development. Which one describes the concept of sustainable development? A. Promoting a male-controlled socio-economic situation. B. Prioritizing good governance regardless of economic development. C. Improving human welfare at the expense of the environment. D. Realizing the environmental-friendly socio-economic development. ይህ ጥያቄ ከ12ኛ ክፍል አዲሱ መጽሐፋችሁ ላይ ዩኒት 3 ላይ የወጣ ጥያቄ ነው። መልሶቻችሁ እየሰራችሁ
Which one describes the concept of sustainable development? Question number 5. Which of the following is categorized as a non-renewable resource? Which one of the following is categorized as a non-renewable resource? A. Soil, B. Solar energy, C. coal, D. air። ይህ ጥያቄ ከ12ኛ ክፍል አዲሱ መጽሐፋችሁ ዩኒት 3 ላይ የተዘጋጀ ጥያቄ ነው። መልሶቻችሁን እየሰራችሁ Question number 6. What is the main cause of conflict over natural resources such as the river Nile? What is the main cause of conflict over natural resources such as the river Nile? A. Legal, B. Social, C. Administrative, D. Political. A. Legal, B. Social, C. Administrative, D. Political. ይህ ጥያቄ ከ12ኛ ክፍል አዲሱ መጽሐፋችሁ ላይ ዩኒት 3 ላይ የተዘጋጀ ጥያቄ ነው። መልሶቻችሁን እየሰራችሁ Question number 7. Which one of the following plays a decisive role to govern natural resource sustainably? Which one of the following play a decisive role to govern natural resource sustainably? A. Encouraging indigenous resource management system. B. Prioritizing the participation of males in resource management. C. Fostering top-down decision-making in resource management. D. Giving exclusive rights to the government in managing resource. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ12ኛ ክፍል አዲሱ መጽሐፋችሁ ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ የሰራችሁ Which one of the following plays a decisive role to govern natural resource sustainably? A. Encouraging indigenous resource management system. B. Prioritizing the participation of males in resource management. C. Fostering top-down decision-making in resource management. D. Giving exclusive rights to the government in managing resources. መልሶቻችሁ የሰራችሁ Question number 8. What is the main characteristics of indigenous conflict resolution practice in Ethiopia? What is the main characteristic of indigenous conflict resolution practice in Ethiopia? A. It passes lengthy process to bring about reconciliation. B. The issue is concluded in reconciliation and harmony. C. Pastoralists use identical resolution mechanism. D. Most of them are mainly based on written laws. What is the main characteristics of indigenous conflict resolution practice in Ethiopia? A. It passes lengthy process to bring about reconciliation. B. The issue is concluded in reconciliation and harmony. C. Pastoralists use identical resource mechanism. D. Most of them are mainly based on written laws. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ12ኛ ክፍል አዲሱ መጽሐፋችሁ ላይ ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ እየሰራችሁ Question number 9. Which one of the following geographic study is addressed by the topical approach? A. Studying the economic activities and climate conditions of Ethiopia. B. Investigating the spatial distribution of rainfall in the world. C. Identifying the major socio-economic characteristics of African countries. D. Studying the physical characteristics of the Rift Valley of Ethiopia. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከድሮ ኦልድ ካሪኩለም ጂኦግራፊ 11ኛ ክፍል ዩኒት 1 ወይም ዩኒት 1 ላይ የተዘጋጀ ነው። መልሶቻችሁ እየሰራችሁ Which one of the following geographic study is addressed by the topical approach? Question number 10. Which one of the following states about applied geography?
Which one of the following states about applied geography? A. It focuses mainly on statistical technique in geographic research. B. It solves geographic problems primarily using qualitative technique. C. It employs geographic knowledge to solve socioeconomic problems. D. It emphasizes on developing mathematical equations and models. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ11ኛ ክፍል ኦልድ ካሪኩለም ዩኒት 1 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ እየሰራችሁ Question number 11. What is the common area of study between geography and sociology? What is the common area of study between geography and sociology? A. Distribution and growth of population. B. Expansion of urban area and cities. C. Past economic activities of a society. D. Distribution and interaction of cultures. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከኦልድ ካሪኩለም የ11ኛ ክፍል ጂኦግራፊ ወይንም ከ9ኛ ክፍል ጂኦግራፊ ዩኒት 1 ላይ ነው። መልሶቻችሁ ይሰራችሁ Question number 12. Which kind of town serves as a center of financial service? Which kind of town serves as a center of financial service? A. Commercial town. B. Market town. C. Mining town. D. Industrial town. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ11ኛ ክፍል ኦልድ ካሪኩለም ዩኒት 2 መጨረሻ ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ ይሰራችሁ Question number 13. Which statement describes the size of Africa? Which statement describes the size of Africa? A. It is about 2/3 of South America. B. It is larger than Europe and Antarctica put together. C. It is the largest continent of the world. D. It covers about 1/4 of the world area. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ11ኛ ክፍል ኦልድ ካሪኩለም ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ እየሰራችሁ Question number 14. What makes the regions of Africa similar from the socio-economic and geopolitical point of view? What makes the regions of Africa similar from the socio-economic and geopolitical point of view? A. There is a strong political integration among the regions. B. In each region, about 2/3 of the population lives in urban area. C. Each region has direct access to the sea. D. They depend mainly on mechanized agriculture. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ11ኛ ክፍል ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። በተለይም ኦልድ ካሪኩለም ጂኦግራፊ መጽሐፍ ላይ ማለት ነው። Question number 15. What is a major geological event that occurred during the Cenozoic era in Africa? What is a major geological event that occurred during the Cenozoic era in Africa? A. The split of the supercontinent Pangaea. B. The recording of a series of denudation and perplanation. C. The formation of crystalline basement complex rock. D. The formation of the present landscape of Africa. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ11ኛ ክፍል ኦልድ ካሪኩለም ጂኦግራፊ ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ የሰራችሁ What is a major geological event that occurred during the Cenozoic era in Africa? Question number 16. Which typical relief feature is more dominantly found in Africa than in Europe? Which type of relief feature is more dominantly found in Africa than in Europe? A. Hills. B. Mountains. C. Plateaus. D. Plains. ይህ ጥያቄ የወጣው ከ11ኛ ክፍል ኦልድ ካሪኩለም ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ የሰራችሁ Question number 17. What is the effect of latitude on ecosystem diversity? Ecosystem diversity A. Decrease gradually when we travel from the equator to the tundra. B. Remains similar wherever we go, mainly due to the effect of altitude. C. Decreases from the poles toward the equator. D. Increases as we go from the equator to the pole.
What is the effect of latitude on ecosystem? Ecosystem diversity. A. Decrease gradually when we travel from the equator to the tundra. B. Remains similar wherever we go, mainly due to the effect of altitude. C. Decreases from the poles towards the equator. D. Increases as we go from the equator to the pole. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ10ኛ ክፍል ጂኦግራፊ መጽሐፍ ዩኒት 2 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ የሰራችሁ Question number 18. Which statement refers to the trends of population growth of the world? Which statement refers to the trends of population growth of the world? A. Population growth has been constantly increasing since 5000 BC because of economic diversification. B. Rapid population growth was recorded for the first time when humans started to domesticate animals. C. Population growth was quite low before 5000 BC, mainly because of war and use of contraceptives. D. The total number of human population was about 4 billion at the beginning of the 1900s. ይህ ጥያቄ የወጣው ከ10ኛ ክፍል ኦልድ ካሪኩለም ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ የሰራችሁ Question number 19. Which physical factor positively influences the distribution of human population? A. High relief with very high humidity. B. High natural increase of human population. C. Optimum temperature and rainfall. D. Expansion of industrial development. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ10ኛ ክፍል ዩኒት 3 ወይንም ከ9ኛ ክፍል ዩኒት 2 ላይ ይሆናል። መልሶቻችሁ የሰራችሁ Question number 20. Which one of the following describes the level of urbanization in the world? Which one of the following describes the level of urbanization in the world? A. Europe has the second highest percentage of urban population. B. Japan has the highest percentage of urban population. C. Developing regions has higher urban population than the world's average. D. Africa has higher urban population than the developing region. ይህ ጥያቄ የተዘጋጀው ከ10ኛ ክፍል ዩኒት 3 ላይ ይሆናል። ወደ መልስ ስንገባ እንግዲህ ያንዳንዱ ጥያቄ እስከ መልሶቻቸውን እንግዲህ በደንብ አድርጌ አብራራለሁ። እናንተ ከሰራችሁት መልስ ጋር እንድታመሳክሩት በአክብሮትና በትህትና እጠይቃለሁ። ወደ መልስ ስንገባ Question number 1 B ይሆናል። Which one of the following has widely been practiced as a climate change adaptation strategy in Ethiopia? So the answer is B. tree planting ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም ዩኒት 3 ላይ የተቀመጠው መጽሐፋችሁ ላይ አዳፕቴሽን ስትራቴጂ ኦፍ ክላይሜት ቼንጅ ኢን ኢትዮጵያ ሚል የተቀመጠ ርዕስ አለ። በተለይም ዩኒቱ መጨረሻ አካባቢ ማለት ነው። እነዚህም የመጀመሪያው ሶይል ኮንዘርቬሽን፣ ትሬሲንግ፣ ቼንጂንግ ክሮፕ ፕላንቲንግ ዴት፣ water harvesting, planting tree and irrigation, the last one is crop diversification. So እነዚህን በመጠቀም ክላይሜቱን አዳፕት ማድረግ ይቻላል። ያ ማለት የአየር ንብረት ለውጥ ቢኖርም ይሄ የአየር ንብረት ለውጥን ለመቋቋም ከአየር ንብረቱ ጋር አስማምተን የምንሄድባቸው መንገዶች አዳፕቴሽን ስትራቴጂ ተብሎ ይጠራሉ። ስለዚህ በኢትዮጵያ ውስጥ ፕራክቲስ የሚደረጉ ከረንትሊ አዳፕቴሽን ስትራቴጂዎች እነዚህ ሜቶዶች ይሆናሉ ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው ማን ነው? ቢ ይሆናል ማለት ነው። ሁለተኛው ጥያቄ Which statement describes the Kyoto Protocol adopted in 1997? The answer is D. It sets compulsory goal to reduce greenhouse emission የሚለው ይሆናል ማለት ነው።
ይህን ስናብራራው እንግዲህ ወደ ማብራሪያው ስገባ ኪዮቶ ፕሮቶኮል ሲባል በክላይሜት ቼንጅ ላይ በዓለም ላይ የተደረገ አንድ ስምምነት ነው። አንድ አግሪመንት ነው። ከሞንትሪያል ወይንም ይሄ ካናዳ ውስጥ ከተካሄደው በመንግስታት መካከል ከተደረገው አግሪመንት ጋር ተያይዞ የመጣ ነው ማለት ነው ኪዮቶ ፕሮቶኮል። So it was adopted in 1997 እንግዲህ በ1997 የዓለም መንግስታት ያወጡት መመሪያ ነው ማለት ነው። put into force in February 2005 ነገር ግን ወደ ተግባር የገባው 2005 ላይ ነው ማለት ነው። ወደ ፌብሩዋሪ 2005 ላይ ነው። it was held with COP11 in Montreal in November and December እንግዲህ ይሄ ኮፕ በዋነኝነት ይሄን በዚህ በኪዮቶ ፕሮቶኮል ላይ በወጣ መመሪያ ላይ ሞር እንትን ያደረገው ወይ ሞር መንግስታት ትኩረት ሰጥቶ መነጋገር የጀመሩት ከኮፕ 11 ጋር ነው ማለት ነው። ኮፕ 11 ማለት ሞንትሪያል ወይም ይሄ ካናዳ ውስጥ ከተካሄደው አግሪመንት ጋር የሄደ ነው ማለት ነው። በተለይም ከኖቬምበር እስከ ዲሴምበር የተካሄደ ነው። in 2006 164 countries and the European community have joined እንግዲህ 2006 ላይ 164 ሀገሮችና የአውሮፓ ኮሚኒቲ ወይም የአውሮፓ ማህበረሰቦች በሙሉ ጆይን ያደረጉት ዓለም አቀፍ ስምምነት ነው። it is the most universally supported international agreement ይህ ደግሞ የአየር ንብረትን ለመቀልበስ በዓለም ላይ ዩኒቨርሳሊ ሁሉም የዓለም ሀገራት በሚባል ደረጃ አክሰፕተብል ያደረጉት ነው ከተወሰኑ ሀገራቶች በስተቀር ማለት ነው። the protocol set mandatory targets for reducing greenhouse gas emission in countries that adopted the plan እንግዲህ በአስገዳጅ ሁኔታ ማንዳቶሪ በሆነ ሁኔታ በዓለም ላይ ያሉ ሀገራቶች የካርበን ኢሚሽን ወይንም የግሪን ሃውስ ጋዝ ኢሚሽንን በተለይም ይሄ ሙቀት አማቂ ጋዞችን ልቀትን ለመቀነስ የተስማሙ ስምምነት ነው። ነገር ግን አሜሪካ ወይም ዩኤስኤ ይህን ፕሮቶኮል ወይም ይሄ አግሪመንትን አላጸደቀችውም፣ የራቲፋይ ያደረገችው ማለት ነው። many global business are also striving to become carbon neutrals እንግዲህ በዚህ አግሪመንት ውስጥ አንዱ የዓለም መንግስታት የተስማሙት ነገር ምንድነው? አብዛኛው በዓለም ላይ የሚደረጉ የንግድ እንቅስቃሴዎች ወደ ከባቢ አየር የካርበን ልቀትን የሚቀንስ ወይንም ከካርበን ልቀት ነፃ የሆነ ቢዝነስ መፍጠር ላይ ያተኮረ ነበረ ወይንም በዛ ላይ ነው አግሪ ያደረጉት። plan to offset carbon neutral cities በተለይም ከካርበን ነፃ የሆኑ ከተሞችን መመስረት የሚል አግሪመንትም የነበረበት ነው። ለምሳሌ ኮስታሪካን፣ አይስላንድ እና ኖርዌይን ብንወስድ እነዚህ አገሮች ላይ የሚገኙ ከተሞች ከካርበን ልቀት ነፃ እንዲሆኑ የተስማሙት አግሪመንት ነው ማለት ነው። ሌሎችም ከተሞችን ጨምሮ ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው ዲ ይሆናል ማለት ነው። so it set compulsory goal to what reduce greenhouse emission የሚል ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ዋና ጎሉ reducing what greenhouse gas emission የሚል ይሆናል ማለት ነው። question number 3 መልሳችን ኤ ነው። on which issue of climate change have the world leaders agreed በዓለም ላይ ያሉ መንግስታት ሁሉም በሚባል ደረጃ በጋራ የተስማሙበት ነገር ምንድን ነው? በተለይም የአየር ንብረት ለውጥን ለመቀልበስ so the answer is A to reduce emission of greenhouse gases ሙቀት አማቂ ጋዞችን መቀነስ በሚለው ሁሉም ሀገራት የተስማሙበት ነው ማለት ነው። አራተኛ ጥያቄ which one describes the concept of sustainable development sustainable development ሲባል ቀጣይነት ያለው እድገት ማለት ነው። ምን ማለት ነው? future generation ታሳቢ ያደረገ sustainable growth ማለት ነው። social economic እና environmental development አንድ ላይ ምን ይባላሉ? sustainable development ይባላል። so the answer is D realizing environmentally friendly socio-economic development ከአካባቢያችን ጋር ተስማሚ የሆነ አካባቢያችንን ያልጎዳ ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ እድገት ምን ይባላል? sustainable development ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። question number 5ን በደንብ ስናብራራው sustainable development a development path is sustainable if total welfare does not decline along the path ስለዚህ sustainable development ስንል ማለት ነው የማህበረሰቡን ደህንነት ያስጠበቀ ነው። ዲቨሎፕመንት ፓዝ ሰስቴይነብል ነው ብለን ምንጠራው ወይም በአንድ ሀገር ውስጥ ያለው የእድገት ሂደት ቀጣይነት አለው ብለን መናገር ምንችለው የማህበረሰቡ ደህንነትን ያልጎዳ ሲሆን ነው የሚል ነው። it is focusing on the relationship between economic growth and the environment ስለዚህ አካባቢያችን በመጠበቅ ኢኮኖሚያዊ እድገትን ማምጣት የሚል ሐሳብ የያዘ ነው sustainable development. it gives much more emphasis on social and economic aspect of sustainable development ማህበራዊና ኢኮኖሚያዊ እድገት ላይ መሰረት ያደረገ ነው። በተለይም ኢንቫይሮንመንትን ፕሮቴክት ከማድረግ አካባቢያችንን ከመንከባከብና ከመጠበቅ አንፃር ማለት ነው።
ምን ማለት ነው? እድገት ለማምጣት ተብሎ ብዙ ኢንዱስትሪዎችን በማቋቋም ወይንም ጫካዎችን በመመንጠር ኢንዱስትሪ ማቋቋም ሳይሆን ጫካዎቹና ኢንዱስትሪዎቹ አስማምቶ መሄድ የሚል ነው ማለት ሰስቴናብል ዲቨሎፕመንት። Question number 5 መልሳችን ሲ ይሆናል። Which of the following is categorized as non-renewable resource? Soil, solar energy, and air is called renewable resource. The answer is C. So, what are non-renewable resources? Non-renewable resources are characterized by do not replace or regenerate by natural process. በተፈጥሯዊ መንገድ ሪፕሌስ የማያደርጉ ናቸው። Fixed or funded resource ይባላሉ። ምክንያቱም they are formed slowly ቀስ ብሎ የሚፈጠሩ and their supply is limited by nature. They are diminished or even last through time. ከጊዜ ወደ ጊዜ መጠናቸው የቀነሰ የሚሄዱ ሪሶርሶች ናቸው። They are used up. They are gone forever. ከመጠን በላይ የተጠቀምንባቸው ስንሄድ ሙሉ ለሙሉ ያልቃሉ ማለት ነው። So they are gone forever. Example, mineral resources such as coal, petroleum, natural gas, ferrous and non-ferrous metal ብለን የምንጠራቸው ሪሶርሶች እንዳጠቃላይ non renewable resource ተብሎ ይጠራሉ። Question number 6. What is the main cause of conflict over natural resource such as the river Nile? The answer is D, political. ምክንያቱም የአባይ ወንዝ ከኢትዮጵያና ከቪክቶሪያ ተነስቶ ወደ ግብጽ ሲሄድ ግብጾች ኢትዮጵያ የምታከናውናቸው በወንዙ ላይ የምታከናውናቸው ኢኮኖሚያዊ እንቅስቃሴዎችን ትቃወማለች። So it is political አንድምታ አለው ማለት ነው። 12ኛ ክፍል መጽሐፋችሁ ዩኒቨርሲቲ ላይ 3 many drivers of conflict over natural resource ስኬርሲቲዎች አሉ። አንደኛ ኮምፒቲሽን ኦቨር ኢንክሪዚንግ ስኬርስ ሪኒዌብል ሪሶርስ፣ ቢ ፑር ገቨርናንስ ኦፍ ሪኒዌብል ናቹራል ሪሶርስ ኤንድ ኢንቫይሮንመንት፣ ሲ ሰርድ ትራንስ ባውንደሪ ናቹራል ሪሶርስ ዳይናሚክስ ኤንድ ፕሬዠር። ስለዚህ ይሄ ሪቨር ናይል ላይ የተነሳው ኢሹ ሶስተኛው ላይ ይገባል። ትራንስ ባውንደሪ ናቹራል ሪሶርስ ድንበር አቋራጭ የሆኑ ተፈጥሯዊ ሀብቶች ላይ መሰረት ያደረገ ነው። ስለዚህ ይሄ ከፍተኛ የሆነ ፖለቲካል ኢምፕሊኬሽን ወይም በሀገራት ላይ ከፍተኛ የሆነ ጫና ያመጣል ማለት ነው። Question number 7. Which one of the following plays a decisive role to govern natural resource sustainability? Decisive role ማለት ሙሉ ለሙሉ ያለቀለት ውሳኔ የሚያመጣ ወይንም ጥሩ የሚባል መፍትሄ የሆነው የትኛው ነው? The answer is A. Encouraging indigenous resource management system. ሀገር በቀል የሆኑ እውቀቶች በመጠቀም ተፈጥሯዊ ሀብቶችን መንከባከብ የሚለው ይሆናል። So the answer is A. Question number 8. What are the main characteristics of indigenous conflict resolution practice in Ethiopia? The answer is B. The issue is concluded in reconciliation and harmony. እንግዲህ ይህ አግሪመንት ወይንም ይሄ ኮንፍሊክት ነው ያለመግባባትን መፍቻ መንገድ ሪኮንስትሬሽን በስምምነት የሚፈታ ዘላቂ የሆነ መፍትሄ የሚያመጣና ሃርሞኒ ማህበረሰብን የሚያዋህድ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ይሄ ኢንዲጂነስ ኖሌጅ ስንል ማህበረሰቡ በሚያውቀው አካባቢያዊ እውቀት ላይ ተመርኩዞ ኮንፍሊክት ወይንም ግጭት የምንፈታበት መንገድ ስለሆነ ማለት ነው። So the answer is B. Question number 9. Which one of the following geographic study is addressed by topical approach? The answer is D. Studying the physical characteristics of the Rift Valley of Ethiopia. ምክንያቱም ቶፒካል ሲባል አንድ ቶፒክ ብቻ ወስዶ ስለዛ ቶፒክ ውስን በሆነ ኤሪያ ላይ የሚያጠናልን ነው ማለት ነው። So the answer is D. Topical or systematic approach. It is the study of specific geographic element over a defined geographic unit. It deals about a selected element over the country or continent. It is focused on a real difference of specific elements over the whole Earth. Example, the geography of climate, agriculture, population, landform, soil strata, and so on. Soil and rock stratas. ስለዚህ እንዳጠቃላይ ቶፒካል ሲባል አንድ ውስን የሆነ ስፔሲፊክ የሆነ ጂኦግራፊክ ኤሌመንት በመውሰድ ያን የሚያጠና አንድ ውስን በሆነ ጂኦግራፊክ ክልል ውስጥ የሚያጠና ነው ማለት ነው። So the answer is D ይሆናል ማለት ነው። Question number 10. Which one of the following state about applied geography? እንግዲህ 11ኛ ክፍል ኦልድ ካሪኩለም ያስተማሩ አራት አይነት አፕሮቾች እንዳሉ ተምራችኋል። ያም ዲተርሚኒዝም፣ ፖሲቢሊዝም፣ አፕላይ ጂኦግራፊ እና ኳንቲቴቲቭ ሪቮሉሽን። ስለዚህ አፕላይ ጂኦግራፊ ሞር ፎከስ የሚያደርገው የማህበረሰቡን ችግር መፍታት ነው ማለት ነው። So it employs geographic knowledge to solve what? Socio-economic problems. Applied geography is the application of geographic science to solve socio-economic and political problems. It is used for geographic analysis in private business, government, and NGOs. Applied geography is applicable in the following areas: urban planning and GIS analysis,
environmental issue and public transportation planning, cartography and highway planners, demographic analysts and transport logistics እነዚህ ላይ የሚሰራ ነው ማለት። ስለዚህ አንድ ማህበረሰብ ጂኦግራፊ ኖሌጅ በመጠቀም የማህበረሰቡ ችግሮችን በተለይ ማህበረሰባዊ ኢኮኖሚያዊ ችግሮችን መንፈታበት ሂደት ነው ማለት ነው። Question number 11. What is the common area of study between geography and sociology? ጂኦግራፊ የሚያጠናው ስለ spatial variation ስለ ቦታዎች ሲሆን ሶሺዮሎጂ ነው የሚያጠናው ስለ ካልቸር ነው። So the answer is D, distribution and interaction of cultures. So the answer is D. Question number 12. Question number 12 ጋር ከመሄዴ በፊት እንግዲህ ጂኦግራፊ ከብዙ ሰብጀክቶች ጋር ምን ይኖራል? ሪሌሽንሺፕ ይኖራል ማለት ነው። ማቴማቲክስ፣ ባዮሎጂ፣ ሜትሮሎጂ፣ ጂኦሎጂ፣ አስትሮኖሚ፣ ኢኮኖሚክስ፣ ፖለቲካል ሳይንስ፣ ሂስትሪ፣ ዴሞግራፊ፣ ፊዚክስ፣ ሶሺዮሎጂ ከነዚህ ትምህርቶች ጋር ሪሌሽንሺፕ ይኖረዋል ማለት ነው። Question number 12, the answer is A. Which kind of town serves as a center of financial service? The answer is commercial town. እንግዲህ አራት አይነት ታውኖችን ስናይ እንግዲህ በተለይም እነዚህ ታውኖች ፈንክሽናቸውን ስናይ ኮሜርሻል ታውንስ የመጀመሪያው ነው። ኮሜርሻል ታውን ስንል they are a center of commerce and finance. Trade is a primary concern. They have financial institutions. It's called commercial town. Market towns, it is a center of exchange of goods and service. They are a center of local product distribution. ስለዚህ ሎካል ከሆነ ማርኬት ታውን ይሆናል ማለት ነው። ኢንተርናሽናል ከሆነ ደግሞ ኮሜርሻል ታውን ይባላሉ። ለምሳሌ እነ ቶኪዮ፣ ቤጂንግ፣ ዱባይ ብትወስዱ በዋነኝነት የዚህ ማሳያ ይሆናሉ ማለት ነው። ኢንዱስትሪያል ታውንስ they are engaged in processing raw materials into finished goods. Mining towns they have adequate mineral resource and located in unusual places. Some towns are shrink and ghost due to exhaustion of minerals. እንግዲህ ሚነራሎች ያለቁ ሲሄድ ከተሞች ሽሪንክ ያደርጋሉ። መጠናቸው የቦታ ይዘታቸው በጣም ያነሰ ቦታዎች ባዶ ይሆናሉ ማለት ነው። ምክንያቱም ሚነራል ኮንተንታቸው ምን ስላደረጉ ኤግዞስት ስላደረገ ማለት ነው። Located on map by quarrying symbols. X በሚመስል ምልክት ማፕ ላይ ልናሳያቸው እንችላለን። Mining towns. Question number 13. Which statement describes the size of Africa? The answer is B. It is larger than Europe and Antarctica put together. A ላይ አይሆንም። 2/3 of South America አይሆንም። C is the largest continent, largest to Asia ነው። ስለዚህ አይሆንም። D it covers about 1/4 of the world area ነው። so 1/4 ሳይሆን 1/5 ነው ማለት ነው። so የአፍሪካን ኮንቲነንት ስንወስድ Africa is the second largest continent next to Asia. It constitutes 20.2% of the Earth's total area or 1/4 of the Earth የሚሸፍን ነው ማለት ነው የአፍሪካ አህጉር። Next question is question number 14. The answer is B. What makes the regions of Africa similar from the socio-economic and geopolitical point of view? The answer is B. In each region, about 2/3 of the population lives in urban area. So the answer is B. ይሆናል ማለት ነው መልሳችን። Question number 15. What is the major geological event that occurred during the Cenozoic era in Africa? The answer is D. D is the formation of the present landscape of Africa. So Cenozoic era እሱ ነው ማለት ነው። A ላይ the splitting of the supercontinent of Pangaea Mesozoic era ነው። B the recording of series of denudation and planation Paleozoic era ነው። C the formation of crystalline basement complex rock Precambrian era ነው። ስለዚህ D Cenozoic era ይሆናል ማለት ነው። ስናብራራው Cenozoic era is the recent era በጣም ቅርብ ብለን የምንጠራው አሁን ያለንበት ኤራ ነው ማለት ነው። Structural, climatic and biological event occurred. Uplifting of Horn of Africa, Rift Valley and the Rift Valley Lake Formation, Mediterranean Sea, Red Sea and Gulf of Aden emergence, Trapean Lava Series Formation. The last one is the formation of the present landscape of Africa. Question number 16. Which typical relief feature is more dominantly found in Africa than Europe? The answer is C. Plateaus ይሆናል ማለት ነው። ስናብራራው the relief feature of the continent is highly diverse. Africa is the only continent predominantly covered by what? Plateau. 70% የሚሆኑ የአፍሪካ አህጉር መሬት የሚሸፈኑ በፕላቶ ወይንም በአምባ ምድር ነው። with the smallest proportion of plain
በጣም ትንሽ ከሚባሉ ፕሌኖች ነው ማለት ነው። The relief of Africa ranges from Mount Kilimanjaro, Tanzania to Katara Depression in Egypt. Altitudinal difference of Africa is higher elevation minus lower elevation. The highest elevation Kilimanjaro 5,895 meter above sea level minus Katara Depression minus 132 meter below sea level. So the difference is 6,027 meter above sea level is altitudinal difference of Africa. Asia is mountainous continent. Europe is covered by lowlands or plains. Most of the African continent is covered by plateaus. It is a result of Cenozoic era. So የአፍሪካ አጠቃላይ መሬት ፎርም ያደረገበት ጊዜ ወይንም ላንድስኬፕ የተፈጠረበት ጊዜ ሴኖዞይክ ኤራ ይሆናል ማለት ነው። Question number 17. What is the effect of latitude on ecosystem? The answer is A. Ecosystem diversity decrease gradually when we travel from the equator to tundra. ስናብራራው እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምታዩት የ10ኛ ክፍል መጽሐፋችሁ ዩኒቱ መጨረሻ አካባቢ የሚገኝ ነው። በአንድ ቦታ ላይ ያለ ኢኮሲስተም በሶስት ምክንያቶች አፌክት ይደረጋል። በተለይም ፕሪሲፒቴሽን፣ ቴምፕሬቸር ከፍተኛውን ድርሻ ይወስዳሉ። ሶስት ናቸው፣ ፕሪሲፒቴሽን፣ ቴምፕሬቸር እና አልቲቲዩድ። ነገር ግን እንደ አጠቃላይ ግን ኢኮሲስተሙን በከፍተኛ ሁኔታ አፌክት የሚያደርጉት ፕሪሲፒቴሽን እና ቴምፕሬቸር ይሆናሉ። ልክ እዚህ ጋር ያለው ዲያግራም ስታዩት እዚህ ጋር ያሉ ዛፎች መጠን ከዚህ ከኢኩዌተር ወደ ላይ ስንሄድ መጠናቸው የቀነሰ ይሄዳል። ኢኩዌተር አካባቢ ቦሪያል ብሮድ ሊፍ ወይንም ይሄ ኤቨርግሪን ፎረስቶች አሉ፣ ትሮፒካል ሬን ፎረስት፣ ከዛ ዲሲዲየስ፣ ከዛ ቦሪያል ፎረስት፣ ከዛ ተንደራ፣ ከዛ ፖላራይስኬፕ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ የዛፍ ሽፋኑ የቀነሰ ይሄዳል ወይም የእጽዋት ስርጭቱ የቀነሰ ይሄዳል ማለት ወደ ፖል በሄድን ቁጥር። uneven precipitation distribution affect vegetation growth in an ecosystem. Tropical areas have intense temperature and poles have long winter with extremely cold temperature and short cool in summer. Altitude increase, temperature decrease leads to variation in vegetation and climate types. So the answer for this question is A. Question number 18. The answer is B. Which statement refers to the trends of population growth of the world? The answer is B. Rapid population growth was recorded for the first time when humans start to domesticate animals. So ስናብራራው for most of our history, human population have been small. እንግዲህ በሰው ልጆች ታሪክ የሰው ልጆች ቁጥር በጣም ትንሽ ነበረ። ከ5000 BC በፊት ያለው ጊዜ ማለት ነው። በጣም ትንሽ ሚሊየን ነበረ። A major change occurred about 10,000 years ago when humans began to what? Domesticate animals. This advance leads to increased food supply, which allowed the human population to grow, reach perhaps 50 million people by 5000 BC. However, for thousands of years, the human population increased very slowly, and it took more than 1,500 years to reach the 500 million mark. Growth was not steady, but was marked by great fluctuation, dictated by climate, food supply, and disease and war. ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው ሰዎች እንስሳቶችን ዶሜስቲኬት ማድረግ ከጀመሩበት ጊዜ ወይንም ከጫካ ላይ የሚኖሩ እንስሳቶችን ማላመድ ከጀመሩበት ጊዜ ጀምሮ በዓለም ላይ ያለው ህዝብ ቁጥር በከፍተኛ ሁኔታ ጨመረ ማለት ነው። ልክ እዚህ ጋር ያለው ቴብል እንደምታዩት ማለት ነው። 5000 BC ከዚህ በፊት የነበረው ጊዜ ህዝብ ቁጥሩ በጣም ትንሽ ነው። ከ5000 በኋላ ግን አፍተር 5000 BC ፖፑሌሽን ግሮዙ በጣም የጨመረ መጣ ማለት ነው። Question number 19. Which physical factor positively influence the distribution of human population? The answer is C. Optimum temperature and rainfall. በተለይም ይሄ ኢኳቶሪያል አካባቢ ከፍተኛ የሆነ ሙቀትና ከፍተኛ የሆነ ዝናብ ስላለ አንደኛ ፖፑሌሽን ነምበሩ ሃይ ቴምፕሬቸር አለን፣ ሃይ ሬንፎል አለ፣ ለግብርና ኤሪያው ምቹ ነው። ነገር ግን በዛው ተቃራኒ ደግሞ ከፍተኛ ቴምፕሬቸር እና ሬንፎል በመኖሩ እዚህ ኤሪያ ላይ ማሌሪያ አለ ማለት ነው። ስለዚህ ፖዚቲቭሊ ኢንፍሉዌንስ ያደርገዋል ማለት ነው ፖፑሌሽን ዲስትሪቢዩሽኑ። Question number 20. Which one of the following describes the level of urbanization in the world? The answer is B. Japan has the highest percentage of urban population. So the answer is B. ስናብራራው ልክ ይሄ ቴብል መውሰድ ነው። እንግዲህ ጃፓን ላይ ስታዩ 86% የሚሆነው ፖፑሌሽን 86% የሚሆነው ፖፑሌሽን አርባን ኤሪያ ወይም ከተማ ላይ ይኖራል። ኖርዝ አሜሪካ ላይ ስትወጡ 79% ነው። ላቲን አሜሪካ 77 ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው ማን ነው? ጃፓን ይሆናል ማለት ነው። The answer is B. Japan has the highest percentage of what? Urban population ይሆናል ማለት ነው። ውድ ተማሪዎች እንግዲህ ዛሬው ጥያቄና መልስ ይሄ ይመስል ነበረ። ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ክብር ይስጥልኝ። ቻናሉን ላይክ፣ ሰብስክራይብ እንዲሁም ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። ብሪጅ ኤጁኬሽናል ቻናል